Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, Lego. Якутиан Dance Center саамай кыра үөрэнээччилэрэ The Kids хамаанда салайааччы Сардана Александровна Лукина кыра кыттааччыларбытыгар эҕэрдэҕит иһин махтанабыт. Оны билигин кыттааччыларбытын ыҥырабыт. Арон Андреев, Вероника Мордовская. Роня Спиридонов, Саная Ефимова. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев. Роман Ловцов, Мичияна Копырина. Света Куличкина, Олег Климов. Зоя Дмитриева, Маша Винокурова. Үтүө дьоро киһээнэн күндү көрөөччүлэрбит, Үҥкүлээ проект үһүс сезонун саҕалыыбыт. Үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, айылҕаттан бэриллибит үҥкүүһүт талааннаах дьон ураты эйгэлээх буолаллар. Кинилэр музыка долгунугар уйдаран, бэйэлэрин имигэс хамсаныыларынан тугу баҕарар кэпсиир, көрдөрөр кыахтаахтар. Өссө бу талааннарын кинилэр үөрэнэн, идэ ылан аны оҕолору уһуйаллар. Биһиги бу тылларынан махтаныы этибит проекпытыгар кытта сылдьар, биһиги кыттааччыларбытын уһуйар, үөрэтэр хореографтарбытыгар. Ол курдук Автобус радости оҕо киинин уһуйааччылара Анастасия Кириллина уонна Анастасия Неустроева. Маска үҥкүү искусствотын студиятын уһуйааччыта Катерина Захарова. Оникс үҥкүү коллективин уһуйааччыта Николай Свешников. Завод үҥкүү оскуолатын уһуйааччыта Айхал Рязанскай. Сир симэҕэ оҕо образцовай үҥкүү ансамблын уһуйааччыта Марина Брызгалова. Dance Generation ансамбл уһуйааччыта Валентин Скрябин. Инсайт үҥкүү академиятын уһуйааччылара Алина Таратоева, Николь Стрыбыкина. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги кыттааччыларбыт ойуулуктартан, ол эбэтэр мультиктартан уонна биллэр, көстөр биһиги бары билэр остуоруйаларбытыттан сүһэн ылан бу манна сыана биһиги студиябытыгар көрдөрүөхтэрэ. Дьэ, ону көрөн олорон хас биирдии бу манна кэлбит ыалдьыттар, дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччүлэр тута таайыахтааххыт. Буоларын курдук дьүүллүүр сүбэ профессиональнай таһымнарын сыаналыаҕа. Оттон көрөөччүлэр сөбүлүү көрбүт кыттааччыларгытыгар куоластыаххыт. Хас биирдии куолас, эһигиттэн киирбит куолас олус улахан суолталаах салгыы финалга киирэллэригэр өссө төгүл санатабыт, биһиги аныгыскы түһүмэхпитигэр дьэ саамай элбэх бааллаах уонна куоластаах эрэ кыттааччыларбыт салгыы финалга ааһаллар, онтон саамай кыра куоластаах уонна бааллаах үс паара хомойуох иһин финалтан туоруллар. Бүгүн дьүллүүр сүбэҕэ бааллар. Буоларын курдук дьүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Пируэт хореографическай студия салайааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Аина Герасимова. Саха народнай артыыһа, Россия уонна Саха сирин үтүөлээх артыыһа, хореограф Афанасий Афанасьев. Продюсер, композитор Семен Павлович Чинянов. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санатабыт биһиги хас биирдии бу биэрии кэнниттэн кыттааччыларбыт, паараларбыт ылбыт баалларын уонна көрөөччүлэртэн киирбит куоластарын бартан хайаан даҕаны көрөбүт. Дьэ билигин көрүөхпүт бу экраҥҥа Бу ааспыт күрэхтэргэ дьүүллүүр сүбэттэн биһиги паараларбыт дьэ хас бааллыбыттар эбитий? Баһаалыста экраҥҥа болҕойобут. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ бу икки эфир түмүгүнэн тахсыбыт баалларын көрөҕүт. Дьэ, онтон билигин саамай хас биирдии кыттааччыга даҕаны эһиэхэ көрөөччүлэргэ даҕаны долгутуулаах түгэн дьэ куолас ахсааһына буолар. Хас биирдии паараҕа төһө куолас киирбитэ эбиллэн-эбиллэн иһиэхтээх. Дьэ билигин көрөбүт икки эфир түмүгүнэн төһө куолас ылбыттар эбити биһиги паараларбыт. Хас биирдии паара тахсыан иннинэ ааспыт күрэххэ ханнык үҥкүүнү үҥкүлээбитин быһа тардан көрүөхпүт. Ол кэннэ дьэ ханнык ойуулугу талбыттарын көрүөхпүт. Оны өссө төгүл санатабыт, куоластыргытын умнумаҥ, куоластааһын үҥкүүлэр сылдьар кэмнэригэр ааҕыллар, онон дьэ кытаатыҥ, түгэни мүччү тутумаҥ. Куоластыр нүөмэргитин биһиги өссө төгүл санатабыт. Бастаан НБК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт уонна талбыт паараҕыт нүөмэрин суруйаҕыт уонна биэһин биэс, 33 нүөмэргэ СМС ыытаҕыт. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит кытаатыҥ, биһиги кыттааччыларбытын өйөөн биэриҥ. Бастакынан көрсөбүт Арон Андреев уонна «Автобус радости» ансамблтан Вероника Мордовская. Куоластыыр нүөмэргит биир. every day. Woody's Roundup, come on, it's time to play. There's Jesse the yodeling cowgirl. Bullseye, he's Woody's horse. He's a smart. Pete the old prospector, and Woody the man himself. Of course, it's time for Woody's Roundup. He's the very best. He's the rootinest, tootinest cowboy in the wild, wild west. Woody's Roundup, come on and gather round. Woody's Roundup, where nobody wears a frown. Bad guys go running whenever he's in town. He's the rootinest, tootinest, shootinest, hootinest cowboy around. Woody's Roundup. Ити курдук история игрушек ойуулуктан көрдүбүт. Уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Афанасий Дмитриевич эйигиттэн саҕалыахха. Үтүө киһинэн ыҥырбыккытыгар махтал үҥкүүлэ проекка. Мин бүгүн бу студия киирэн бараммын дьоннор, көрөөччүлэр ити киирэн үҥкүү эйгэтигэр киирдим да. Онтон бу нүөмэримин көрөммүн буоллаҕына олус бастакы нүөмэр ыарахан баҕайын күлүүргэ холобура бастакы конкурсу аһарга мин үчүгэй сюжеттаах дьэн көрдүм. Холобура ити мин өйдөһөммүнэн оҕолор кэлэллэр, кыргыттар аҕаланнар оонньуурдарын хаалларан бараннар баран хаалбытын кэннэ оонньуурдары туран тахсаннар дьэ үҥкүлээн киирэн бараллар да. Ону мин ити ол ровно ол хаалларбыт куукулаларын курдук бу оҕолор таннаннар тураннар үҥкүлээбиттэр үчүгэй. Мин көрөрбөр музыкально сөп баҕайы. Бу манна ойоҕосто кэлэн баран атахтарын маннык тэбэллэригин ровно музыкатыгар хөп түбэһэн онно Арон буоллаҕына кыыһын кытта үҥкүлүүрүгэр контактаһан үчүгэй баҕатык тылын көрдөрөн эмоциятын сиринэн оонньоон кини ити кыыһы маннык күлүү гынар эгин үчүгэйдик көһүннэ да музыката үчүгэй баҕайы бу ыарахан бу американскай ковбойскай игин дьибат да холобура ол онтугата музыкатыгар английскай тылынан ылланар музыката өп түбэһэн, таҥастара өп түбэһэн, онно элбэх бай лексикалаах эбит, комбинациялар элбэх бай. Онно ити кыргыттар сүүрэн киирэннэр ити телефонунан кэссе-кэссе манна иҥнэрэгин киһини внимательно тардар. Онтон бу хаами кэнтэ аны бу музей көрөөччү дуу туох эрэ кэллэ бу быыллаан иин киирэн барда. Олох интегетеген дьүөрэлэһэр, сөпкө түбэһэр. Мин олус сөбүлээтим бу сюжеттаах, историяны кэпсиир, куклалар үҥкүлээн, үҥкүлээн, үҥкүлээн баран кэннигэр хилайаннар, охтоллор, хайылар, онтон киирэннэр бу мин сөбүлээтим бу нүөмэри холобура. Бу булана туох да ньуччалыыта оонньуурдар остуоруйаларын туһунан быһалаах диэн көрдүм. Манна суруйбутум. Онон баһыыбаларын махтал Арон Шөбөт үҥкүлээтэ. Элбэх байа туохтаах эбит. Элбэх ити киирии таккыы, ити автобус радости оҕолор эмиэ киирэннэр, кыргыттар киирэннэр аннык туох массовка иин биэрэннэр онтото шөбөтү көстөр. Бэһиэлэй чэпчэки баайытык үҥкүлэннэ. Мин олус сөбүлээтим. Баһыыба. Махтал. Салгыы Семен Чиня. Оҕолор үтүө киэһэнэн бүгүн манна бу Саха сирин телевидениетин көрөөччүлэригэр, оттон манна бу Ароннаах Вероника бу кырдьык үчүгэй сюжеттаах үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Оннуттан бу хас биирдии мультик барыта туоххара үөрэтэр булла дьэ. Онон буллаҕына бу бүгүн иһиги бу сюжеты арыйдыгыт эмоциональнай да өттүнэн бу уонна бу үҥкүүнүн туруорааччылар кырдьык бу хас биирдии оҕоҕо манна бу хас биирдии орто дойдуга олорор киһиэхэ туох барыта ис дьиҥ үчүгэй баҕайы маннык куттааҕын сүрдээҕин уонна бу хас биирдии предмет барыта кытары маннык бэйэтэ туспа куттаах сүрдээх диэн ону арыйдыгыт онон мин саныахпар наһаа үчүгэйдик табылынна бу номергыт уонна кырдьык бу Арон бу эмоциональный игин баайы уонна хайда эрэ чаҕылхайдык көстөҕүн уонна уруккаттан үҥкүүлүүрүн көстөр ону мин ханыахпар бу халайааччыларга даҕаны бу үҥкүү туруорбут дьоҥҥо уонна бу оҕолорго эмиэ туох баар үчүгэй баарын наһаа үчүгэй. Махтал, салгыы Айна Александровна. Үтүө киэһэнэн барыгытыгар бүгүн биһиги үһүс түһүмэхпит буолар ойуулук үҥкүү диэн. Бу Аронна Вероника бүгүн биһиэхэ «История игрушек» мультфильмыттан көрдөрдүлэр үҥкүүлэрин. Бэртээхэ баай үҥкүүнү көрдүбүт, костюмнара дьэрикээн баҕайы ровно мультикка хайдах баарын курдук ровно-ровно кыммыттар. Өссө оонньуур эбиитин булан булбуттар. Бүгүҥҥү үҥкүүгэ буоллаҕына мин мин өйдөөтүм, кыыспыт улааппыт, улаатан баран оонньуурдарын булан баран ахтаһынаата диэн. Бу сюжет мультигынан барар. Мультик хата баарынан ол оннук же сюжеттаах. Туробут үҥкүү, үҥкүү уруһуйа баар, костюмнар үчүгэйдэр, трюковые элементы бааллар, настроениятын, образкытын бартын биэрдигит. Вероникалаах Аран уже уже хас неделя бара турарый. Уже бэһис неделя бара турар, ол иһин төрдүс неделя бара турар, ол иһин бэбэҕитэр контаккыт, бэбэҕитэр сыһыаҥҥыт көстөр буолбут. Маладьыастар, мин сөбүлээтим аҕай. Дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит, онно билигин Арону уонна Верониканы Аленаҕа атаарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги саамай манна долгуйан турааччылар бу турабыт. Ол курдук Вероника ийэтэ, эдьиийэ уонна Арон эдьиийдэрэ эмиэ кэлэн тураллар. Онтон дьэ Анастасия, Надежда эһиги салайааччылар быһыытынан дьэ ис хоһоонун төһө арыйдылар? Оҕолор аһаа ис хоһоонун үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Бары биһи бу оҕо хаспытын ахтан санаан ыллыбыт диэбит курдук. Онон дьүһүлүүр сүбэ үчүгэйдик аһаа өйдөөтө. Биһи үчүгэйдик көрдөрдүбүт дии саныыбыт. Оннук буолла сүрүнэ эһиги бу туох туһунан үҥкүүлүүлэрин өйдүөхтээхтэр. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, оттон көрөн билбиккит буолуо, мин аттыбар Арон эдьиийэ, бары да билэбит. Аха. Ийэтин дьүөгэтэ. Аха. Александра Алексеева кэлэн турар. Дьэрэ, артыыс киһи быһыытынан, дьэ, эн кинини бу хайдах артыыс быһыытынан көрөҕүн дуу? Мин буоссанан орону оҕолортон биир чаҕылхай оҕо дии саныыбын наһаа талааннаах, үҥкүүгэ да дьоҕурдаах, ырыаҕа да дьоҕурдаах, наһаа үчүгэй хоһоон ааҕар. Ону таһынан бэйэтэ олох били ис-иһиттэн организатор, олох тугу барытын дьаһайар, тугун барытын сааһыланан наһаа самостоятельнай оҕо. Ол иһин олох оҕобун инникини көрөбүн. Уонна кыайа диэн эрэнэҕин? Олох эрэнэбин. Хайаан да кыайабыт. Аха, банна Арон биги төрөбүт эдьиийэ Диана кэлэн турар дьээрэ. Диана, эни мен күлүгүн ди? Аха, бэйэм күлүүбүн. Бүгүҥҥү выступлениеҕа Арон наһаа үчүгэйдик күлээтэ. Ну, я считаю, то, что он очень хорошо передал свою роль, и они с Вероникой передали суть мультфильма «История игрушек». Ага, молодец, олус үчүгэй. Ото бэйэҥ сөбүлээтиҥ Дарон? Да, очень понравилось. Ага, бэйэн көрбүт ойуулугун булла дии? Ага. Мультигин. Да. Эн комбой ролун оонньоотун. Ага. Үҥкүүлээн көрдөрдүн. Аха, сөп олус үчүгэй. Уонуттан Вероника ийэтин бары көрөн билэр булахпыт, буолуохтаахпыт Елена Владимировна кэлэн турар. Дьэ, уонуттан саамай билигин долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Ол курдук дьүүллүүр сүбэттэн дьэ биһиги Вероникабыт уонна Ароммут хас баалы ылаллар эбитий? Дьэрэ, Анжелина? Аха, дьэ билигин саамай долгутуулаах түгэн Вероникаҕа уонна Ароҥҥа төһө баал дьүллүүр сүбэ туруорбутун истиэҕин. Афанасий Дмитриевич, эйгиттэн саҕалыахха. Аха. Мин була бу бастакы нүөмэргэ чөбөтүк аһыллыбытыгар, оҕолор чөбөтүк аһыллан үҥкүлээбиттэригэр да, бартын күүстээхтик аһыллан үҥкүлээбиттэр бастакы нүөмэринэн 10 баллы турар. Махтал, салгыы Семен Чинянов. Атын мин эмиэ бу үчүгэй баҕайы чаҕылхай оҕолорго эмиэ 10 балл турарым. Махтал. Эрэ Айина Александровна. Мин эмиэ 10 балл турарым. Ура! Диэн маны дьахаһытаһаллар олус үчүгэй. Ол курдук биһиги бастакы паараларбыт Арон уонна Вероника дьүүллүүр сүбэттэн 30 баал ыллылар. Саҕалаатыбыт. Дьонтон билигин бэрт кылгас тохтобулга баран кэлиэҕин ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Проня Спиридонов уонна Маска үҥкүү искусствотын студиятыттан Саная Ефимова кыталыктар кырдалларыгар. Үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөххэ. Куоластыыр нүөмэргит 2. Проня Спиридонов уонна Саная Ефимова. Наһаа үчүгэй. Сөп, билигин наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт уонна билигин буоларын курдук дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин Семен Чинянов эһигиттэн саҕалыахха. Хаддар бэйэбэр чугас баалын музыката наһаа үчүгэй эбит. Онно бу оҕолор үчүгэйдик да токкуйдааннар, бииртэн биир талаан диэки көрдүк үчүгэйдик да токкуйдаан оҥорбуттар. Онно хайда чэпчэки баайытык туох да маннык киһи маннык сыыһаны сыыһаны иин көрө хатаабат хайабат үчүгэй баатык чалхай баатык барда хэп. Онон мин булааны олох иһэхэ аныгыскы үҥкүүлэргитигэр эмиэ инник чалхайдык үҥкүүлэн диэммин баа санаабыт. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Үчүгэй баҕай сахалыы остуоруйа эбит. Кыталыктар кырдаллара, кыталыктар хошугур уол кэлэн көрөр, истэр, айылҕаһа дьэрин күлүүр да оҕо. Кэлэн буоллаҕына кыталыктар көтөн кэлэн иһэллэрин көрөн, халлаан дьиэ көрөн баран ханнара саһар быһылаах, кыталыктар кэлэн кырдалга кэлэн үҥкүдүүллэр, кыргыттар наһаа үчүгэй үҥкүлээтилэр, атахтарын тэҥ, ити кыталыктар туохтар ити бу усталлар эгин реквизиттэрин игин предметный үҥкүүтэн туохтаах үҥкүүдэ. Онон үчүгэй проня буоллаҕына үчүгэй баҕайдык ити кыргыттары кытта үчүгэйдик маннык контактаһан үҥкүлээтэ. Ити солистка кыыһы Саяныны кытта гин үчүгэйдик туохтаан кэннигэр ити хаддара музыката ити мин хореографка тэбин да музыката хаддара бүтэн хаалбытыгар Уол соҕотоон халан хаалбытын хаддыр маннык итэҕэйбэтим. Кытылтыкытан хаалалар, уол соҕотоон хаалан хаалла иннэ күүстээх музыкалааҕа дуу, хайдах эбитэ дуу дии санаатым. Композитор эмиэ үчүгэй музыка үчүгэй. Кэнники финальнай точкатын мин үчүгэйдик көрбөтүм бу үҥкүүгэ. Кыыһа түнэн кэллин. Кыыһа була тиийэн кэллэ, кэлэн уолун хараҕын хапта, онно музыката хуоххардыр ити, ити туһугар хореограф үлэлиэн наада эбит чаһынаатым. Оҕолор наһаа үчүгэй Махтал. Махтал. Да уонна Айна Александровна. Ная уонна Проня бэҕэт өйдөтүгүт да ким айымньытын үҥкүүтүн туруордугут диэн? Ким айымньытай? Петр Табуроков, наһаа үчүгэй маладьыастар. Мин маннык үҥкүүлэр астынабын аҕай, тоҕо диэтэххинэ бу кэлэр аныгылыы биһиги оҕолорбутугар биһи кэлэр оҕолорбут бу маннык айым биһи сахалыы именно айымньыга сысталлар, үөрэтэллэр, Петр Табуроковы билэр буолаллар диэн мин наһаа үөрэбин. Хореографтарга бараларыгар баҕарыам этэ, кэлэр биһиги оҕолорбутун бараларын инник саха культуратыгар, саха эйгэтигэр, кучуйалларыгар. Махтал. Үчүгэй Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна Санаайаны, уонна Проняны Аленаҕа атаарабын. Санаайаны манна кэтэһэн турабыт. Бу мин аттыбар Санаайа ийэлээх аҕата Наталья Афанасьевна уонна Сергей Степанович кэлэн тураллар. Кыыскыт үҥкүүтүн сөбүлээтигит? Сөбүлээн бөҕө булла дии. Аҕата бүгүн хаһан кэллиҥ дии? Бастакыбын кэллим. Оттон үчүгэй баайын күлэрэ турараллар. Бу руководителлэригэр Катерина Владимировна айын махтаныахпыт этэ. Ис хоһоонноох баайын күлэрэ турарал сылдьаллар. Көрөргө үчүгэй баай бэйэлэр оҕолор баайтын күлүүллэр. Дьэ кыыһыҥ сыанаҕа студияҕа үҥкүүлүһүдьэрин көрөн тэһастанаҕыный? Аастанабын оҕобун кыра эрдэҕиттэн үҥкүүлүүр олох эһээхэй эрдэҕиттэн музыка да хаата даҕаны үҥкүүлүү сылдьар этэ. Оо, наһаа үчүгэй Олох үтүкчү бэйэҥ курдук эбит. Аха. Эйигин батан миэн күһүп буолбут баһалаах арааһа санаайабыт. Дьэ, оттон мин аттыбар Проня төрөппүттэрэ да буолбатах, ийэтэ-аҕата да буолбатах, бу манна биһи аттыбытыгар кэлэн тураллар кинини кытары биир оскуолаҕа үөрэнэр Табаарыстара диэххэ дии, мин аттыбар кэлэн турар Константин Борисов. Быйыл кини 11 класс уонна бу көрүҥ эрэ оҕолор 18 оскуола үөрэнээччилэрэ проняларын өйүү кэлэн тураллар. Үтүө күн буолуохтун. Биһиги Дьокуускай куорат 18 номер оскуолабыт. Ону бу проняҕа өйүү кэлэн кэллибит. Бу еще баа номер буолла. Табылынна, астынным. Проня маладьыас, киэҥ тутту, киэҥ туттуннум. Онно өссө даҕаны манна көрүү кытта осколобут аатын аататарыт. Оо, наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Дьэ уонна Оксана Ивановна кэлэн турар, директор иитэр үлэҕэ солбуйааччы. Эмиэ оттон бу эһиги бары даҕаны экраны көрөн олорор буолуохтааххыт, манаан олорор буолуохтааххыт. Үтүөкэһинэн мин экран нөҥүө көрөн олорор үгүс элбэх биһиги учууталларбытыгар, уонна оскуола учууталларыгар, төрөппүттэригэр, үөрэнээччилэригэр улахан эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна мин махтаныахпын баҕарабын бу Спиридоновтар дьиэ кэргэттэригэр. Маннык сахалыы куттаах, оннотон оҕону маннык бары өттүттэн өйүүр, оҕону барытын оҕолору наһаа үчүгүйдүк өйдүүр, сайыннарар дьиэ кэргэттэр ыаллар баар буоллахтарына, биһиги сахабыт норуота өлөн охтон биэриэ суоҕа. Оннотон элбэх дьиэ кэргэн кинилэртэн холобур ылар буоллаҕа дии. Онон улахан махталбын тиэрдэбин уонна биһи Пронябыт бүгүн наһаа үчүгүйдүк үҥкүүлээтэ. Онон бары куоласкытын киниэхэ биэрэн диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй дьэ. Проняҕа бүгүн элбэх киһи куоластаах буолуохтаах. Онон манна саната этэр буоллахха, наһаа үчүгэй үҥкүүнү, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох бу историяттан быһа тардыны көрдөрдүгүччи. Петр Тобуроков билигин биһиэхэ бу Проня кылгастык кэпсиэҕэ үчүгэй үүйдүйэн уонна куһаҕан ходьугур. Аха, эн ити иккеннерин оролун оонньоотун ди. Кыталык кыз кынатын уордуҥ баһалаах. Кынатын уордум. Аха. Көтө хатаатым, көтө хата көппүтүм. Тоҕо эрэ. Уонна уордум. Аха. Ото бүтэһигэр? Бүтэһигэр сожалейдаатым. Кыталыктара көтөн кэлбитигэр кынатын төннөрдүм. Ааха. Бу үҥкүүнү сөбүлээтиҥ да бэйэҥ. Ис хоһоонун өйдөөн туран үҥкүүлээтэххит. Ааха, олус үчүгэй. Мин саныахпар Проня бу толору барытын биэрдэ уонна саамай биһиги олох ааспыкка таба курдук кырасыабай, бүгүн кыталык курдук кэрэ санаайа ийэтэ дьэ хайдах ыналаатын? Тон үчүгэй ис хоһоон, дириҥ ис хоһоонноох сюжеттаах үҥкүүнү туруордулар быһырыга. Уонна отон хас постоянно оннук үҥкүүлэри туруораллар диэбит да барыта сюжеттаах. Аха, уонна оттон түгэнинэн туһанан бу күөх экраны көрөн олорор табаарыстарбытын, аймахтарбытын, билэр дьоннорбутун Муоматтан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Уус Алдантан, уонна да атын республикабыт улустарыгар баар табаарыстарбыт бары көрөннөр куоластаабыттара буолуо дии саныыбын. Онно барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит. Аха. Дьэ, сөп, билигин оттон сотору кэминэн биһиги билиэхпит көрөөччүлэртэн бу бронялаах санаайаҕа дьэ төһө куолас киирбитин билиэхпит. Онтон билигин саамай долгутуулаах кэммит оттон дьүүллүүр сүбэ саамай сүрүн биһиги баалы биэрээччилэрбит, профессионаллар сыаналарын көрүөхпүт. Анжелина, Аха, дьэ билигин дьүллүүр сүбэ төһө баал туруорбутун билиэхпит. Семен Чинанов, эйигиттэн саҕалыахха. Оттон бу оҕолор кыдьык үчүгэй баай сюжеты арыйдылар, онон мин 10 балл туруорабын. Махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Аха, оҕолор була сахалыы айымньыга ити туруорбуттар олус үчүгүйдүк көстөр. Ити оҕо бу эппиттэрин курдук саха остуоруйатын, сахалыы кэпсээннэри билиэхтээх. Онон өссө үҥкүү туруорбуттара олус үчүгэй. Проня буоллаҕына ити кини араскыты үҥкүүнэн дьарыктанара дьарыктаммата көстөр. Ону ол үрдүнэн мин үчүгэй байбыт сюжеттааҕын иһин кэннин оҥорон биэриэхтэрин наада финалын 10 баллы турарабын. Уонна Айина Александровна. Санаайа наар тырымныы сылдьар, Пронябыт булана уолгун көр. Улиһин кинилэргэ наар мин 10 балл турарым. Санаайалаах Проня биһиэхэ иккис кыттааччыны иккис нүмеринэн тахсыбыттара кинилэр эмиэ 30 балл ыллылар. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ буоллун. Дьэттэн биһиги салгыы баран иһэбит. Анжелина. Аха, дьэ салгыы Сайдам Савинов уонна Оникс ансамблтан Олеся Бережнова. Биллэн турар Току ойуулуктан көрдөрүөхтэрэ. Ол иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Колостыр нүөмэргит үс. Сайдам, тоҕо ойулук саҕаланна, кэл көрүөххэ. Күммүтүктэн сырдыктык, аттыгыдык-дык-дык, Ардаах түсү кылгастык, аттыгыдык-дык-дык. Току-току кулунчук, кэллэ манна соһуччу, барытыгар уһулуччу, току-току кулунчук. Мэниктээх кыратык, аттыгыдык-дык-дык, бары бииргэ астыктык, аттыгыдык-дык-дык. Току-току кулунчук, кэллэ манна соһуччу, барытыгар уһулуччу, току-току кулунчук. Күммүтүктэн сырдыктык, аттыгыдык-дык-дык, ардаах түсүн кылгастык, аттыгыдык-дык-дык. Сайдам Савинов уонна Олеся Бережнова Токо юлугу көрөн аастыбыт. Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Афанасий Дмитриевич эйигиттэн саҕалыахха. Махтал. Сайдам Олеся улахан махтал, наһаа үчүгэй тугу сыаҥканы көрдөрдүгүтэн күүнэн. Элбэх да ити эмиэ образтар бааллар эбит. Сайдам өссө күүскүн күлээн үҥкүлээн биэриэххин наада. Маннык үҥкүлүү ыйдьаҥҥын үөрэргин олох умнуҥуоххун наада. Онно кыыскын кытта олох үчүгэйдик үөрэн-көтөн хамсаныаххын наада эбит. Ити үчүгэй кулунчуктар, кулунчук кэлин киирэн таххыбыта. Сахалыы музыканан аныгылыы хамсаныыны оҥорор көстөр ити хайдыы, үҥкүү хайдыыта барар. Ол көстөр. Көстүүмҥэ диэн үчүгэй баҕайы үөрүн-көтүн, иһити табаарыстарга диэн киирэннэр иһиэхэ күүскэ көмөлөһөннөр үҥкүүгүтүн байытан биэрэллэр эбит. Сайдам үчүдэ хамсан, ыстанан биэрде, кулунчук эйин көтөхтө дьиэ, онно күүскэ таххын маннык тан барбат буолан бик күүскэ ылаҥҥын үөһэ көтөҕөн ыстанаҥҥын онтукан өстө үчүгэй көрөөччүгэ үчүгэй эфеги биэрэр холобура да. Онон махтанабын, үчүгэй баҕайы үҥкүүнү көрбүппэр махтал. Үчүгэй баҕайы. Семен Чинянов. Ото бу бу мультиги бары кыра оҕолор көрөллөр. Онон бу кыра оҕолорго анаан сөптөөх ханыахпар движениялар дии саныыбын. Онно бу күүстээх туора хореографическай буолка. Миэхэ туга тиийбэт. Кыратык мили маннык күнүүлээх буолуохтаах быһыылаах. Аха, ол аха, көрдөөх оҕус буолуохтаах, онтугата кыратык тиийбэтэ настроениета. Ол гынан баран оттон бэртээхэ диэн. Дьэ уонна Аина Александровна. Бары бэккэ диэн билэбит биһи сайдаммыт Току мультигы бэйэтэ озвучкалыыр, бэйэтэ тоокубут бэйэтэ бу кэлэн турар. Бу сылдьар бу. Биһиги саамай оҕолор сөбүлүүр мультиктара, сахалыы мультикпыт тоокуну көрдөрдүлэр. Бу бу кэлэлэр, бу сылдьаллар. Молодец Сайдам. Биһи проекпыт вообще оҕолору ситимниир, бэйэ-бэйэлэрин кытта табаарыстаһар проект проект буолар дии саныыбын. Самое главное онтукайа буолар. Һэ бэйэ-бэйэлэрин кытта тоҕордоһуохтарын, билсиэхтэрин, алтыһыахтарын баҕарабын мин. Аны ити кулиса кэннигэр хайдах оҕолор кэпсэтэллэрин, общайся гыналларын көрөбүн дии. Бары табаарысты буолан эрэҕит, онтон үөрэбин эрэ мин. Биһи бары бары проект бары үөрэбит аҕай. Эһиги оҕолор, биһиги оҕолорбут табаарыстаһан инник чобааты хайыргытын. Бүгүн сайдам даже хасса да оҕолорго бараларыгар бичиэнньэ аҕалан биэрдэ бэйэтэ астаан. Вот. Сайдам наһаа үчүгэй оҕо, маладьыас Сайдам. Күнтэн күн, нэдиэлэттэн нэдиэлэҕэ сайдан эрэҕин бүгүн ааспыкка халыйбыккын диэбитим бүгүн олох халайбатаххын. Ало маладьыастаатын, костюмгут үчүгэй баҕайы, Олеся молодец. Рисуноктаан саҕат баар, тоққу парта баар, сюжеккытын туттубуккут, утуйа түүлгүтэр кэлэ хартылар да театр мультиккыт. Мин астынным аҕай, маладьыастар чөбээн нөмер. Дьүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна Сайдамы, Олесяны Аленаҕа атаарабын. Биллэн турар, Олеся уонна Сайдам тооку ойуулугу туруораллара биллэр этэ. Сайдамынан хибэстэн турар бахачаһыги. Аха, бу үҥкүнү биһи Сайдам главный оруол главный оруолу озвучкалыр ол иһин буоллаанан бу мультигы биһи көрдөрдүбүт. Аха. Оҕолор бэйэлэрэ астыммыттар аҕай буоллахты, бэйэлэрэ сөбүлээтилэр. Оҕолор бэйэлэрэ сөбүлээн аха бу мультикта уже билсиһэн, уже түлүпүөннэри уже маннык көрөллөр, уже бэйэлэрэ сытан туох эти сынньанар инкэмнэригэр эти мультио көрөллөр уоннан астыналлар аҕай аха. Аха. Ото бу таҥастарын Бу таҥастарын отто бу успейдаан тиктибит бу оҕолор төрөппүттэрэ бары турунаннар олох иистэнньэн көрдөөннөр бары тиктилэр. Олох биир эрэ киһи үлэтэ буолбакка бүтүн бөлөх үлэлиир буолаадьы манна Сайдам наһаа маладьыас, эйигин эҕэрдэлиибин. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ Сайдам наһаа минньигэс бичиэнньэ аҕалан күндүлээбитэ. Оҕолорго барыларыгар бэристим баһалаах дии. Сарсыарда хаска туруҥун астаатын? Сарсыарда уоҥҥа тураммын астаабытым печенье. Оо, наһаа үчүгэй. Наар астыгын баһалаах? Астыыбын. Астырбын сөбүлүүбүн олох. Олох дьиннээх курдук тахсыбыт этэ. Махтал буолун эйиэхэ. Дьэ, онуттан буоларын курдук оҕолору кытары саамай долгуйар, оҕолорун тустарыгар сүүрэр-көтөр ийэлэр кэлэн тураллар. Ол курдук биһи Олеся Маматта, Майя Сергеевна, Мария Кимовна кэлэн тураллар Сайдам ийэтэ уонна Сайдам бастакы учуутала Саина Владимировна кэлэн турар. Дьэрэ уолгун көрө-көрө астынар буолуохтааххын. Оо, кырдьык учуутал киһи оттон оҕолорун ситиһиилэрэ туохтааҕар да күндү буоллаа дии. Ону Сайдамы наһаа көрөммүн наһаа үөрэбин. Кини бу хас күн аайы хайдан иһэриттэн, аатын курдук хайдан иһэриттэн, ырыа аайы туох эрэ саҥаны билэ сатыырыттан, саҥаны бэйэтигэр арыйарыттан, арыйартан куттамматыттан олус үөрэбин. Онон инникитэ барыта сырдык, ыраас буолуо эрэ диэн эрэнэбин. Аха, олус үчүгэй. Сайына Владимировна бэйэтин күүһүт. Онон үҥкүүнү барытын көрөн олорор буолуохтаах. Ол эрэн Сайдам туһунан кыратык эмиэ этиэхпин баарабын. Сайдам үҥкүүнэн дьарыктамматаҕа. Миэхэ маҥнайгы класстан төрдүскэ үөрэммитэ. Ол эрээрин кини үҥкүү эйгэтигэр онно ыстыгаһа суох этэ. Ону бу бүгүн кэлэммин, ото уопсанан бу конкурска кытта сылдьарын билэр буллаам дии. Онно хубуотай көрөбүн, үөрэбин. Тоҕо диэтэргин кини үҥкүүлээбэт оҕо үҥкүүлүүрэ олох атын. Холобур, кини бэйэтигэр эмиэ саҥа саҥаны арыйдаҕа дии. Хаҥа талаан диэххэ да, эмиэ бэйэтигэр саҥа саҕахтары арыйан эрэр буолан, холобур, киһиэхэ наһаа долгутуулаах уонна өссө бүк үөрүүлээх буолар эбит. Оҕон маннык атыны арыйан эмиэ хайдара. Оннук, оннук олус үчүгэй уонна кыдьык бу проект мин саныахпар оҕо талаанын уонна бэйэтин таһаарарыгар самай үчүгэй площадка диэхэним сөп. Онутун биһиэхэ Олеся, Олесяҕа Александра. Александра кэлэн турар аха. Отон туох сайдамҥа эдьиийэ курдук болар балаам дии кырар дьааттан бу олох хаама илигиттэн көрөбүн диэбит курдук. Онотон бу бүгүн көрөмүн өссө биирдэ соһуйдум аай кырдьык үҥкүлээбэт оҕо үҥкүлүүрэ диэн олох сайдыбыт аҕай. Дии биэс неделя буолла дии бырайыакка үҥкүлээбиттэр бырайыак ээ били субуота аайы эбиллэн иһэр көрдөҕүм аайы. Аха. Уонна бу тооку мультик били хахалыта ойуулук диэн буолар буолаа дии. Хахалыы тылынан барара уонна маннык курдук маннык ойуулугу уопсанан саха оҕолоругар популяризация диэн буолар нууччалыы эттэххинэ маннык хайыллар үчүгэй баай уопсанан онука бээтин барыйыга буолар буолаа дии. Оннук аха. Аха. Онон хаҥа ойуулук баара уонна бүгүн маннык бу үчүгэй баатык оҥостоннор үҥкүлээбиттэрэ бэт баҕайы хайҕабыллаах дьыала. Александра Анатольевна махтал, наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон билигин саамай долгутуулаах эмиэ кэммит тигинэн тиийэн кэллэ. Дьүүллүүр сүбэттэн дьэ биһиги Олесялаах сайдаммыт хас куолаһы баалы ылбыттарын көрүөхпүт. Хас баалы көрдүүгүнүй? Кэтэһэҕиний? Дьэ эрэ, көрүөхпүт билигин Анжелина. Сөп, Сайдамҥа уонна Олесяҕа төһө сыана биэрбиттэрин истиэҕиҥ. Афанасий Дмитриевич, эйиттэн салах. Аха, ити мин истибитим курдук сайдан буоллаҕына бу проекка үҥкүү проекка кэлэн үҥкүүр буолбут эбит. Оннук оҕолор наһаа үчүгэй ити бэйэтэ кыахтарынан киирэннэр бу кытталлара үҥкүү ыараханнык бэриллэр үҥкүүлээбэт оҕоҕо диэтилэр дии. Ону була мин кинини өссө бу дьарыктаннын, сайыннын диэн ити элбэх баҕайы персонажтар бile сахалыы онно үчүгэй баҕайы ити туохтар киирэннэр. Тооку диэн сюжетынан да мин 10 баллы турарым. Махтал. Салгыы Семен Чинянов. Оттон мин эмиэ ити наһаа сөбүлээтим. Манна элбэх паай красочная оҕолорго ровно сөптөөх. Оны проните оҕолорго печенье астаан аҕалбытын молодец. 10 балл. Сэр. Дьэ уонна Айгина Александровна. Хореография популяризациятын туһугар диэн биһи проектпыт бу үөскүү турар буола турар. Ол иһин буоллаҕына маннык сайдам курдук үҥкүлээбэт оҕолор баһаалыста кэлэн үҥкүлээн, хореографиянан интириэһиргээн, үҥкүү эйгэтигэр кэлиҥ, байһи бары үөрэбит эрэ, дьоллоох эрэ буолуохпут, элбэх табаарыстаныаххыт, маннык НВК курдук республиканскай каналга кыттыаххыт, үҥкүлүөххүт, биллиэххит, көстүөххүт диэн эрэнэн туран бичиэнньэ иһин буолбатах. Айдам 10 балл. Хаһы биэрдилэр? Отут эн баҕарбыт баалгын биэрдилэр. Олус үчүгэй Олеся уонна Сайдам бу үҥкүүлэригэр дьүүллүүр сүбэттэн 30 баалы ыллылар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы баран иһэбит. Онтон билигин бэрт кылгас угуйукка баран кэлиэҕин, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Наһаа диэн ыраатымаҥ. Билигин Аня Барбахтырова уонна завод үҥкүү оскуолатыттан Эрхан Луковцев. Уонна үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Куоластыыр нүөмэргит 4. Светят огни городов Я за тобой вновь бегу Но вырваться из оков Я уже не смогу Ты словно сильный магнит Но почему далеко И сердце мое болит Падать так высоко Не молчи Скажи мне хоть пару слов И они нашу спасут любовь Не молчи Скажи мне хоть пару слов И они нашу спасут любовь Просто ко мне сделай шаг Если так трудно сказать Ведь это такой пустяк Гордость переступать Я за тобой по пятам Хоть так и быть не должно И сердце напополам Как же сейчас темно Но не молчи Скажи мне хоть пару Скажи мне хоть пару слов. И они нашу спасут любовь. Аня Барбахтырова уонна Эрхан Луковцев. Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Семен Чинянов эйигиттэн саҕалыахха. Ынырык наһаа дириҥ ис хоһоонноох сюжет сюжеттаах үҥкүү буолла эп. Барыта интэриэһинэй баай бу пааралар эбит. Сайына. Эрхан олох яркай баай эбит. Оны бу Аня эмиэ бэйэтин еще баар орол. Манна бу бу манна тоҕо дириҥ ис хоһоонноох дии. Манна бу кыра оҕо буллиҥҥа түбэстэҕинэ маннык туохтаах эт диэн доверяй мне диэбит курдук эт наһаа маны улахан киһи бэйэтин илиитин утары уунуохтаах диэн бу дириҥ ис хоһоонноох маннык бу үҥкүүнү туруорбуккутугар маннык бу уопсайынан руководителлэргэ махтаныахпын баҕарабын. Шеф, махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Аха, бу оҕо тематыгар холобура миигин миэхэ көмөлөс, мин маннык көмөлөһүү туһунан ыарахан кэмнэргэ, ыарахан бириэмэҕэ көмөлөһүү курдук көстөр. Бу оҕо үчүгэйдик олоруохтааҕын туһунан дьэ мин өйдөөтүм да. Онтон буоллаҕына Аня ити үҥкүлүү сылдьаҕын үчүгэйбаайдык онно ити ырыаһыты кытта айаххынан ыллаан биэрэҕин. Онтон хаддара үҥкүүһүт үҥкүлүү сылдьан мин саныахпар ыллыы уохтааҕа буола дьаһандыыбын чисто. Ону буолла ити ньуччалыы ырыа ити улахан тёща ыллыыр дьохла эстрада ырыаһыта. Ону буолла бу ити харалар киирэн таҕыстылар, оттон маҕаннар түргэн байты киирэн таҕыстылар. Ити интигэтэ инчөйдүк көстөр. Тугу эрэ бу оҕо тематыгар бу туохха хаддар мин тугу эрэ маннык көрүөхпүн баҕарбытым, кэтэһэ атаатым. Баҕар ити кыргыттар кэлэн уолу маннык ортотугар киллэрэн бараннар, илиилэрин ууран бараннар ас аһалларар уолу үөһээ көтөҕөн дуу хайдах дуу поддержка им баара буолуо диэн кэтэһэ атаатым. Финал маннык кульминациятын иин курдук үҥкүүгэ оннук бар буолуохтаах хайаан даанна. Үҥкүлүү диэн ыллааман, айаххытынан маннык хамсатымаан диэн диэн биһини наар инник диэн этээчилэр. Ну, мин хаддар атыннык ханаатым. Ити нүөмэри. Мин бэйэм санаам. Махтал буоллун. Баһы боларын. Сөп. Дьэ уонна Айына Александровна. Анялаах Эрхан дьиҥнээхтик ыарахан баай теманы талбыттар. Үчүгэй баҕайытык оҕолор эрээрилэр инник ыарахан теманы маннык үҥкүүгэ көрдөрбүкүтүгэр улаханнык махтаныам этэ. Тоҕо диэтэхинэ действительно билигин билиҥҥи олоххо билиҥҥи оҕолорго соҕотохсуйбатыннар туһуттан буллиҥҥа эрэ түбэстэхтэринэ бу маннык эдьиий эдьиий уонна быраат отношенияларын көрдөрдүлэр дии бу семьяҕа хайдах буоларын онтукайдары чобаатык көһүннэ хаддара дьиҥнээхтик хаддара аһынным аҕай эрхааны итэҕэйдим аҕай инник инник олох хараас буолар буоллаа дии инник баҕар арай буоллаҕына мин инник эдьиийдээҕим эмтэ буллар Аня курдук сырдык маннык хаддара өйдүүр өйүүр киһилээх киһилээх эдьиийдээҕим эмтэ буллар инник үөрүөм аҕай этэ мин инник архаан эбитим буллар хэп ол иһин буллаҕына баннык үҥкүүлэр тураллара чөй баҕайы семья да сыһыанын көрдөрөр улахан эдьиийдэр убайдар кыралары поддержкалаан диэн хим бир өйдүү саныы сылдьыҥнаар поддержкалыы сылдьыҥ диэн элемент шоу баар этэ харалар эмискэ маҕан буолан хааллылар ол ата биһи эрхааммыт поддержкатын, эдьиийин поддержкатын чувствуйдаан аһылынна, бэйэтин уверенныйдык чувствуйдаата, күнүн илиитигэр көрдөрдө, миэхэ туох тиийбэтэ диэ дии. Манна туоххут даҕаны трюктаргыт да бааллара дии, таныыгыт, эрхаат кыра оҕо диэтэххинэ опасный соҕус трюк, маладьыстар чөбаатик оҥордугут. Миэхэ улаана өссө туох тиийбэтэ. Ити бүтэһигэр Эрхааны арай өссө махан футболкада кэтэрдибиккит эбитэ буллар. Оччоно полноценно олох олох буолуо этэ манык аhaa манык өйдүүбүн Бэтмен Бэтменгынан хэп бэн Бэтменгын бэн Бэтмен курдуккун хэп аны була просто ти на будущее бэлэм үчүгэй баай номер бар буолбут заводтарга эҕэрдэ уонна ити нөмеры даже атын сиргэ онтон туттуккутун хөптен үөрдүм аҕай уонна ти просто Эрхааҥҥа маҕан футболканы эбэн биэриэххэ наада а так чөй баай номер чөй баайтык көрдөрдүгүт мин астым молодец Сөп, махтал. Аняны уонна Эрхааны Аленаҕа атаарабын. Олус үчүгэй дьэ мин аттыбар салайааччылара айхал турар дьэ сөпкө өйдөөтүлэр да. Чэ, дорооболорун. Оттон хим биир бараларыгар били быһаарыахха наада дириҥ кыдьык остуоруйалаах үҥкүү буолан чэ кылгастык кэпсээтэххин оттон чугас киһитэ таптала, поддержката баар буолан хайа баҕар кыһалҕаны, ыараханы туоруон сөп. Уонна оттон бүтэһигэр ити жест солнца диэн по идее туох диэн это он особенный ребенок солнечный ребенок туһунан хайдах кыһалҕаны көрсөрүн кини ну особенный супергерой диэбит курдук барылартан ураты оҕо диэн ол курдук то бу смыслын үчүгүйдүк өйдүүргэ жестын өтө бүтэһигэр көрдөрөн баран иккистээн көрдөөтөххүнэ э көрдөххүнэ дьэ биирдэ өссө үчүгүйдүк өйдүүгүн хас биирдии уруһуйа хас биирдии хамнаныыта барыта смысллаах үҥкүү. Аха, кыдьык олус ис дириҥ ис хоһоонноох үҥкүү буолан таҕыста. Ону биһиги кыттааччыларбыт Аанньаллаах Эрхан олох толору биэрдилэр дии саныыбыт. Э, онтон мин аттыбар бу биһиги самый кырачаан арааһа кыттааччыбыт баһалаах сөп. Эрхан ийэтэ Алена Алексеевна биһиэхэ суббота аайы бар маннык хаҕыс онуттан биир убастабыллаах ыалдьыппыт диэххэ Афанасий Васильевич Эрхан эһээтэ кэлэн турар. Дьэрэ сиэҥин, сиэниҥ эйигин баппыт дииллэр диэн күүһүтүнэн. Үтүө кэһинэн. Онтон оҕом кыра сылдьан телевизор инниттигэр музыка тыаһата даҕаны үҥкүүлээбитинэн барар этэ. Кини аҕата оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Ньургуһун үҥкүү ансаамбылыгар үҥкүүлээбитэ. Онно даже Париж куоракка баран күрэхтэһэн кэлбиттэрэ. Онон оҕом улахан үчүгэй үҥкүүһүт буола улаатарыгар уонна үҥкүү үҥкүүнэн үөрэхтээх киһи буоллун, бэрээдэктээх киһи буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Оннук олус үчүгэй, кыдьык биһиги эһээбит самай тутаах киһитэ бу дьэрэбит Эрхан. Дьэ, мин аттыбар Алена Васильевна, Аня учутала кэлэн турар. Дьэрэ, суббота айы көрөбүт диэн этэҕитти. Конечно, Саха политехническай лицей барыта Аняҕа куоластыыбыт. Биир да биэриини көтүппэккэ көрөбүн. Постоянно куоластыыбын. Конечно же, уонна Аня миэхэ кылааһым иһигэр тутаах киһим. Онно манна барытыгар көмөлөһөр. Активистка. Активистка, конечно. Онно олимпиадаларга эйин дэбби кыттар, үҥкүүлүүр, хайыыр. Ол иһин билигин киэҥ туттабын манна улахан сыанаҕа көрөммүн. Ой, наһаа үчүгэй дии. Ол били этээччилэр диэн учалы правая рука диэн этээччилэр дии кылааска. Аха. Ол иһин оттон эйиэхэ учууталыҥ бэйэтэ кэлин турар эбит уонна тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн үөрэ-көтө туттарар. Уонна Аня кэннигэр ити кыргыттар дьүөгэлэри кэлэн тураллар, кинини өйүү тураллар. Ол курдук икки Алиналар уонна Милена. Аня бытар Ситиһиилэри иһин баҕарабыт. Бу үҥкүү жестко еще баай этэ. Ис дууһатын барытын көрдөрдө диэн саныыбын. Аха, олус үчүгэй. Дьэ, билигин дьүллүүр сүбэ Эрхаҥҥа уонна биһиги Анябытыгар дьэ хас баалы турарбыт эбитий? Күүтэбит, Анжелина. Аха, дьэ билигин дьүллүүр сүбэ төһө баал биэрбиттэрин истиэҕин. Семен Чинянов. Мин 10 баллы турарабын бу наһаа үчүгэй сюжеттаах үҥкүү. Махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Мин буолла 9 баллы турарабын. Ага, сөп. Уонна Айына Александровна. Мин маннык кыарахан сюжеттаах үҥкүүгэ 10 балл турарабын. Молодец. Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй көрбөккүт оҕолор төһөлөөх үөрэллэрий ол курдук биһиги Анябыт уонна Эрхан барда холбоон сүрбэт оҕус баалы дьүүллүүр сүбэттэн ыллылар. Дьэ ити курдук биһиги салгыы баран иһэбит Анжелина. Аха. Салгыы паарабыт Рома Ловцов уонна Сир симэҕэ ансамблтан Мичияна Копырина. Приключения Буратино мультиктан быһа тардыы. Үнкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт уонна куоластыыр нүөмэргит 5. Пожалуйста. Положите руки перед собой, пожалуйста. Не горбитесь, пожалуйста. Итак, пишите. А роза упала на лапу Азора. А потом прочтите эту волшебную фразу наоборот. Написали? Какой ужас! Что вы делаете? Кто доброй сказкой входит в дом, Кто с детства каждому знаком, Кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, Кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? На голове его колпак, Ну а колпачин будет враг. Злодеям он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Он окружен людской молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках отчасти ключи, потому он так везуч. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут? Рома Ловцов уонна Мичияна Копырина. Наһаа үчүгэй приключения Буратино мультиктан быһа тардыны көрөн аастыбыт. Дьэ уонна билигин буоларын курдук дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин Афанасий Дмитриевич эйигиттэн саҕалыахха. Махтал. Буратиноны дьэ бары билэбит. Наһаа үчүгэй Буратино ыстаннаҕай да. Дьэ маннык динамичнай, темпераментнай тугу дьэ бу ырыа музыкатынан төптүбэһинэн темпо бөҕөтүн эмтилэр. Движение бөтө оҥордулар. Комбинацията комбинация ити уруһуйу үҥкүү уруһуйун оҥорорго, кэлэргэ, барарга, ыстанарга ити динамично оҥороллоро олус үчүгэйдик көстөр. Онно, конечно, характер. Үөрүк Буратиноны бары билэбит. Кини арааһынай оннук маннык дьиибэтэ дьаабата онтугата матата көстөр. Ити бастакы саҥаралларыгар уруок ити аахтарыгар чилинер хуруларыгын уруомна тылларыгар хөп түбэһэрэн саҥаралларыгын ити эмиэ характернай образ аһыллыыта эмиэ көстөр. Бүгүн сюжет им барыта келе мэниктииллэрэ ити тугу листери үөһэ бырахпыта им барыта ол киһиэхэ маннык тугут биэрэр, динамика биэрэр. Онон мин бу күнү сөбүлээтим, махтанабын, олус үчүгэй. Махтал. Салгыы Семен Чинянов. Кыдьык бу Афанасий Дмитриевич эппитигэр сөбүлэһэбин. Бу мына хореография, бу уол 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 опсайынан үчүгэйдик үҥкүүлүүрүн көрдөрдө. Онон манна бу Мичийээн эмиэ үчүгэй баай эбит. Аха, ону өссө больше улыбки, больше эмоций надо эбит дии санаатым Мичийээнэ. Но манна холобура опсайынан маннык опсай хартыына үчүгэй баайтык көстөр. Ну, арыйдылар дии саныыбын. Сөп. Уонна Айина Александровна. Рома аспыкка эппитим курдук арыллан иһэҕин, үчүгэй баайагын, бүгүн эмиэ образкын чубайтык арыйдын, дьиҥнээхтик Буратино обраһа эйиэхэ бассар баҕайы эбит. Аны туран бэйэн дааннайын, бэйэн харизман уонна бэйэн били сатаан ыстанарын бу үҥкүүгэ чубайтык көһүннэ. Туох баар били прыжоктаргын, трюктаргын бартын чубайтык оҥордун, мин хөбүлээтим аҕай. Мичийээнэ Мальвина, Мальвина, красавица Мальвина аннык бэйэн образкар ис хоһоонугар үчүгэйдик киирдигит, үҥкүүгүт уруһуйун көрдөрдүгүт, трюктаргытын хатаан көрдөрдүгүт, костюмнаргыт үчүгэй баай дьэркээн баҕайыллар. Маладьыастар. Самое главное, бүгүн эһиги ис үҥкүүгүт ис хоһоонун ис туругар киирэҥҥит үҥкүлүөхтээх Онтукайгытын оҥордугут. Маладьыастар. Дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна билигин Романы уонна Мичээнини Аленаҕа атаарабын. Дьэ ити курдук мин аттыбар хореографтар кэлэн тураллар. Ол курдук Марина Андреевнаны биһи бары билэбит, субуотаахсы биһи көрсөбүт. Уонна биһиги аттыбытыгар Айталина Валерьевна дьэ кэлэн турар. Бу араас биһиги ойулуктары көрдүбүт аныгы толкуйдааһын да буолун сөп. Онтон бу Ыраатта Буратино ойуулугун мультиги биһи хайдары умна быһытыйдыбыт. Ону дьэ хайтан талдыгыт? То биһиги бэйэбит оҕолорбутугар сразу олох Марина Андреевна Буратино барсып диэммит сразу талбыппыт. Ромаҕа наһаа Мичийэни даҕаны наһаа мичээрдии сылдьар оҕолордоохпут үчүгэй дьэрикээн. Ол иһин Буратиноны таллыбыт, кинилэр эмиэ сөбүлэспиттэрэ. Кинилэргэ барсар диэн. Барсар, аха. Буратино мультфильмда көрдөххүнэ, ол Буратинобыт эмиэ наһаа мэникти. Күнү баһа олох биһиги олорбот. Олорбот. Онно Ромаҕа наһаа барсар. Ол иһин сразу Буратино диэбитим мин. Онтон кыратык эмиэ хайыы сылдьыбыппыт, буккулла сылдьыбыппыт. Уонна все-таки бу Буратиноҕа тохтоотубут. Аха. Мин саныахпар ровно лаҥы тохтообуккут быһалаах кыдьык. Рома биир сиргэ олорбот. Олох наһаа чүдүк сүүр көтө сылдьар, ойуккалыы сылдьар дии. Онутан Мичийээнэ бэйэҥ сөбүлээтиҥ. Ага. Могла лучше. Могла лучше. Тугун сөбүлээбэтэ быһылааҕый? Мичээнэ төбөтүгэр наһаа дэбиллээх. Бile эмиэ оҕор даҕаттан үҥкүүлүрбү кайыгыттан наар эмиэ үһүгүн хаампат этэ. Биир да сиэркилэни хардыбат этэ. Наар маннык үҥкүлүү хамсана сылдьар этэ. Убайан ноҕор кыыһырар этэ. Бүт эрэ мичийээнэ дьиир этэ. Ол иһин бэйэтигэр наһаа дэбиллээх. Бэйэтигэр уонна ансаамбылыгар наһаа дэбиллээх. Ол иһин итинник сурайы бэйэтин наар анализтанар. Хайаан даҕаны уступайдаан бүттэҕинэ кэнсиэр буоллун, маннык күрэх буоллун, хайаан даҕаны хос-хос көрөр нүөмэрин. Хэп уонна били ханна сыыспытын, хайаабытын, ханна хөпкө үҥкүлээбитин барытын итинник хайыыр. Ол иһин тирдэбиллээх. Елена Петровна олох кыыһын кэнниттэн батыһа сылдьарын, олох хаҥатын кытта суох көрө сылдьар барытын. Оннук. Онтон түгэнэн туһанан халаачыларбытар махтаныахпын баҕарабын. Марина Андреевнаҕа олох Мичээни иккис ийэм диир. Мин олох иккис ийэм диир. Быычыкайыттан буллаайы. Алта сааһыттан бииргэ сылдьаллар. Бииргэ сылдьыбыттар аҕыс ахсыс сыллара. Уонна бу күрэххэ Марина Андреевна олох кини ордук долгуйар миигиннээҕэр сөп. Таҥаһын сабын, тугун барытын кини бэрийэр. Буоллаҕа дии. Марина Андреевнаҕа уонна Айталина Валерьевнаҕа махталбытын биллэрэбит биһи дьиэ кэргэн аатыттан. Сөп, дьэ билигин биһиги сүрүн кыттааччыбыт Рома. Бэйэҥ сөбүлээтиҥ дөҥкүүгүн, Рома? Хорошо станцевали, ага, я доволен. Ага, доволен. Доволен. Ага. Главное, чтобы папа был доволен, да? Ага. Биһи наһаа сөбүлээтибит бу салайааччыбыт Буратинаны талбытыгар биһи эмиэ наһаа бассар дии санаабыппыт Ромаҕа боруол бассар дии санаабыппыт ону оҕолорбут үчүгэйдик көрдөрдүлэр диэн биһи үөрэбит бу манна бу проекка наһаа үчүгэй атмосфера турар бу биһи холобур хатсардаттан эмиэ Рома наһаа элбэх дьарыктаах оскуолабытыгар баран семейный фестивальга баран кытынныбыт икки оҕобутун кытта онно ситиһиилээхтик кытынныбыт онтон Рома сүүрэн кэлэн манна успейдаан НВК-тыгар кэлбитэ биһи онтон папабыт уонна кыыспыт буоллаҕынан эмиэ биир театр оперы балета сказка турар сылдьар хаҥа дьылга онно эмиэ балан репетициялаан успейдаан кэлбиттэрэ онтон манна кэллибит да биһиэхэ бу атмосфера билигин наһаа үчүгэй хэп киһи холобур көрдөххө дьоннор этэллэр хайдах бартын успейдыыгытый хайдах ото маннык наһаа үчүгэй барыта атмосфера да ол иһин барыта бырааһынньык курдук манна киһи үөрэ-көтө бары ыалдьаллар бары аймахтарбыт бары Рома бииргэ үөрэнэр оҕолоро бииргэ дьарыктанар. эмиэ спортсмен оҕолор бары интириэстээхтэр, бары көрөллөр, бары ыалдьаллар, бары ситиһиини баҕараллар. Наһаа үчүгэй. Ол иһин биһи махтаныахпытын баҕарабыт бу проекка. Оны оҕолорбут талааннара маннык арыллан иһэригэр, маннык атын образтан образ көрдөрөн иһэллэригэр наһаа үөрэбит. Аха, олус үчүгэй. Дьэ эрэ, уонна билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэлэр, иһин биир бары кэтэһэллэр, хас биирдии кыттааччы, төрөппүттэр, хореографтар дьэ, дьүүллүүр сүбэ сыанатын истэбит. Анжелина? Аха, дьэ билигин Ромаҕа уонна Мичиянэҕэ төһө баал туруорбуттарын истиэҕин. Семен Чинянов эйигиттэн саҕалыахха. Мин 10 балл туруорум. Махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Аха, мин Ромаҕа уонна Мичиянэҕэ 10 баллы туруорабын. Аха, үчүгэй. Уонна Айина Александровна. 10 балл. Самый үрдүк балларын турарар күннэрэ буолбут туһула. Олус үчүгэй, ол курдук биһиэхэ оҕолорбут 30 баалы ыллылар. Олус үчүгэй эҕэрдэ буоллун. Билигин салгыы бэрт кылгас угуйукка баран кэлиэҕин, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатымаан. Дьэ уонна салгыы Намтан сылдьар Света Куличкина уонна Dance Generation ансамблтан Олег Климов. Бременские музыканты уонна буоларын курдук үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Куоластыыр нүөмэргит 6. Что за дети нынче право, никакой на них управы. Мы свое здоровье тратим, но на это наплевать им. Такая-сякая сбежала из дворца. Такая-сякая расставила отца. Ах, принцессочка моя, горемычная, Скоро будут здесь певцы заграничные. Выбирай любого, все, оплачу. Ничего я не хочу. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора ненастное солнце взойдет. Солнце взойдет. Весь мир у нас в руках, мы звезды континентов, Разбили в пух и прах проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час. Привет! Bonjour! Hello! А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е-е-е-е-е. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Света Куличкина уонна Олег Климов наһаа үчүгэй бременский музыканты диэн ойуулуктан үҥкүү көрдүбүт. Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин. Семен Чинянов эйгиттэн саҕалыахха. Үтүө киэһэнин бу опсайынан бу мультигар биһи бары карадах пититтен билэбит, көрбүппүт, онно маттан билигин манна буллаана бу кыраты хореография тиийбэтэ элбэх паайаха маны сюжеттарын арыйа хатаатылар. Ол гынан баран оттон Света бу үҥкүүһүт буотах быһылаах тиэ. Онна үҥкүүттэринээҕэр кыратык ордук үҥкүүлүүр курдук. Онон бу маны арыйбыкытыгар уонна маны бу бу мультика талбыкытыгар махтанабыт уонна бары үчүгэй баарабыт. Махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Ага. Үтүө киэһэнэн добрый вечер, Света и Олег, и ваш кордебалет. Так, бременские музыканты. Наһаа бэһиэлэй, наһаа ырыалаах, тойуктаах, олох суол устун айанныыр, арааны кыыллары кытта ити айаннааһында Света хадара настроениеҕыт суох курдук бастаан үҥкүлээтигит. Онтон ити уолаттар киирэн кэбиттэгэр дьаһаллаҥҥыт рэп бөҕөтө оҥордугут оннук курдук да. Ну, инне ити ити ойуулуктан мультфильмтан инне көрөн ити музыката ким барыта баар диэнтэн оҥор фонограмма ону үчүгэй лексика диэн баар ити үҥкүүгэ. Ол аата хамсаныы. Оннук элбэх современный брейк-данс үҥкүүтүн хамсаныылара бааллар. Онтон ити ырыаларгытын кытта сөп түбэһиҥҥит өссө хамсаныыны оҥорбут эбит буоллар хореограф дии санаан көрдүм. Ну, Персонажтарга дейін бааллар, таҥастарга бааллар. Настроение надо быһылаах бу бременская музыка. Ол ыллыра гитаралаах таххыныллаатаҕа дии. Ону шеди көрдөрүөн наада буолуохтаах. Хорошенько петь, показать характер песни. Это, это советский мультфильм, который мы с маленьких лет смотрели. Ну, я так ожидал. Элбэҕи күүппүтүм, ну, наһаа элбэҕи көрбөтүм. Махтал, спасибо большое. Алина Александровна. А, Света, Олег, я на русском скажу, чтобы Олегу было проще понимать, да? А, вот уже идет пятая неделя, да? А, я вроде бы в том эфире я видела развитие и Светы, как бы видела, и особое развитие Олега заметила в том эфире. Сегодня снова как будто бы все вернулось на первый эфир. У меня такое ощущение. Да, бременские музыканты – это как бы классика из классик. Мы все на нем выросли. Если вы делаете хореографию меньше и хотите взять актерским мастерством в первой части вашего сюжетного танца, то надо делать, ребята. Надо вылаживаться по полной. Актерской игры вообще как бы окей, костюмы надели. И все. Ну нет, ты должна была отыграть вредную, стервозную принцессу. Где она в начале? От одного жеста это мало, это не... Мне хотелось больше. Заходим, мы поем. Ладно, спели хорошо. Что за странное вот это движение было у тебя, Олег? Я, честно, не очень понимаю. Ты же вроде современный танец танцуешь. Ну, сделай ты здесь трюк. Что тебе стоило сделать трюк вместо вот этого странного движения, которое очень, очень неоправданное, как бы. Движение ради движения не надо делать. Если делать, надо делать то, что ты классно умеешь. Я вижу, что ты развиваешься, я вижу, что ваш коллектив Dance Generation идет в развитии. Потихонечку, потихонечку. Но хотелось бы руководителю сказать, Валентин, еще больше раскрываться надо, не стесняться надо. Я понимаю, что некоторые ваши участники коллектива очень волнуются быть на сцене федерального канала, да? Ой, ну, республиканского канала, значит, на федеральный пойдете. Но, тем не менее, надо убрать эту волноту. Ничего страшного нет в этом. Вы цены уже знаете, уже пятая неделя идет. Мне не хватило. Мне не хватило ни хореографии, мне не хватило снова рисунка танца. А с эфира в эфир одно и то же говорить как бы не есть хорошо. Развития нет. Развитие, должно быть развитие вообще у коллектива, у Светы. Это должно быть видно. Вот. И не хватает мне, если вы взяли актерским мастерством, окей, делайте, но будьте добры, сыграйте. Сыграйте, чтобы было вау. Не было. Спасибо. Сөп, махтал. Вау. Она салгы Светаны, она Олегы, Аленаға тарабын. Биһиги манна оҕолор бутун кэтэһэ турар кэммитигэр, дьэ, как руководитель, один, единственный случай, когда вот во время танца, да, руководитель сам тоже участвует. Ну да, вот соглашусь с мнением можно проходите, проходите, ребята. Да, соглашусь с мнением жюри, да, мы постепенно, вот потихоньку развиваемся, потому что я же еще раз говорю, что мы коллектив, как сказать, брейк-данс коллектив, да, и мы стараемся с со временем тоже идти, чтобы тоже более, как сказать, такие, как артистами, да. У нас просто сам танец более спортивный, и он такой жесткий, можно сказать, такой боевой, да. Но тут мы уже решили с ребятами сыграть сценку, да, в плане то, что вот я тоже тут костюмчики оделся, да. Ребята вот тоже заморочились с костюмами, очень много занимались, искали, вот. И, ну, думаю, что номер для меня, я оправдал свои ожидания. Конечно, понимаю, что могло быть еще лучше, но постепенно будем расти потихонечку, можно сказать. Да. Да. А к этому мнению вы пришли все вместе, да, насчет выбора? А насчет выбора было, разные были. Гринч был, например, Волк, Дед Мороз было, Алиса в стране чудес. И выбрали бременские музыканты, потому что как раз у нас коллектив состоит и вот из нескольких мальчиков, получается, и вот девочка, да, вот подумал, так есть же советский мультик, наверное, как бременские музыканты. Девочка, мальчик главный и остальные все, персонажи. Осел, пес, кот и осел, можно сказать, да. И петух, петух. Вот, Петух. да. Да, я думаю, почему бы нет, они, чтобы пусть они как нарядятся и станут уже не танцорами, а артистами, как говорится. Отлично. Очень хорошая идея, мне кажется. Мин аттыбар, Света! Таһанан биэрэбит. Алена Захаровна кэлэн турар, Света кылааһын салайааччыта. Дьара. Биһи бүгүн бу Нам улууһуттан Хамаҕатта Саха француз лицейиттэн кэлэн турабыт. Кыыспытын көрбөтөхпүт олус ыраатта. Бүгүн бары кылааһынан мустаммыт кэлэммит кыыспытын поддержкалаарыбыт олох айаннаан ахан кэллибит. Света биһи кылааспыт биир тутаах киһитэ, кини самый активист, хаһан да туохтан да хомойбот, отличницабыт. Онно бүгүн олох кыыспытын поддержкалыы кэллибит. Туох да буолбутун иһин Света, санааҕын олох түһэримэ. Биһи наар эйин кытта буолабыт. Туох да буолбутун иһин. Оннук. Дьэрэ уонна билигин биһиги Анжелинаҕа биэрэбит тылы уонна дьүүллүүр сүбэ санатын истиэҕиҥ. Дьэ уонна билигин Светаҕа уонна Олегка төһө баал туруорбуттарын истиэҕин Семен Чинянов. Мин бу Света уонна Олегка салгыы сайынныннар, онно буоллаҕына бу үҥкүүлэрин бырахпаккалар өссө киэҥ эйгэҕэ таһааран бэйэлэрин көрдөрө сырыттыннар диэммин маннык поощряйдаан тураммын 10 баал туруорабын. Махтал. Салгыы Афанасий Дмитриевич. Махтал. Мин буоллаҕына ити король буолбут король буолбут олорбут ити хореограф эбитчи, салайааччы эбитчи. Хеп. Оннук буолла мин көрбүтүм кини киирэн үчүгэйдик ытыырын, хайыырын, онно сиэбигэр телефоннаах иһэр этэ. Ол телефону ылан баҕар телефоннаһар буолар, ол иһин ылан киирбитэ буолар дьэбилим. Оказывается, он просто сиэбигэр телефона үҥкүлүү дьон көстөөдьөр. Холобура, салайааччы буолар буоллаҕына, бэйэтин үөрэнээччилэрин этиэхтээх, оннук маннык быһаҕастарын туохтарын наоборот кини хайахтааны оказывается кини даже телефонун хаалларбакка эрэ үҥкүүлүү киирбит. Холобура, үҥкүүгэ оннук буолуохтаах. Барытын биир тэҥҥэ, барытын тэбис тэҥҥэ оҥоһуллуохтаах. Ол иһин буоллаҕына мин ол телефонтан эрэ буолбатах, итини үчүгэйдик айымньыны үчүгэйдик оҥорон көрдөрүөхтээх көрөөччүлэргэ бу көрө олорор телевизоры көрөөччүлэргэ да. Онон мин тоҥ хомуйуох иһин буолла мин 9 баалы турарым. Ага, сөп, махтал. Салгыы Айылгы Александровна. Баһалса оҕолор бары наһаа переживайдааман, ытааман бу баара хоға проект олох тен атын 9 балл. Махтал. Чэ, ити курдук биһиги оҕолор бутуортан улахан кыра буолбатах эдьигинэн баалбыт. Барыта хас буолланы өсө Сүрбэ аҕыс баллы барытын ыллылар. 28 баллов от жюри. Я вас поздравляю, это очень неплохо. И в дальнейшем я желаю вам успехов, ребята. Ничего страшного. А сейчас мы идем дальше. Салгыы барабыт Анжелина. Ага. Дьэ уонна салгыы бүтэһик сэттис кыттааччыбыт Чурапчыттан сылдьар Зоя Дмитриева уонна Инсайт үҥкүү академиятыттан Маша Винокурова. Дьэ ону буоларын курдук үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ, ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Куоластыыр нүмергит сэттэ. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy. Dun, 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 God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Israel, this blessed babe was born. Санта-Клаус. Здравствуй! Ух, неужели ты и вправду передо мной? А, да. Ты же Санта-Клаус. Ты приносишь счастье, а оно нужно всем людям. Правда? Да, наверное, нужно. Поверь мне, стоит только закрыть глаза и запеть, как тут же вся твоя грусть уходит. Как чудесно. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the present underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. Oh, I just want you for my own. Oh, baby, who could ever know? Make my wish come true. Come true. Baby, all I want for Christmas is you. That's all I want for Christmas. That's all I want for Christmas. Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова. Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Афанасий Дмитриевич эйгиттэн саҕалыахха. Миэхэ олус мин олус сөбүлээтим. Саҥа дьыл кэлэн иһэр тыына наһаа үчүгэй. Таҥаскыт сапы грим игин прическаҕыт просто үчүгэй олус үчүгэй. Мин олус сөбүлээтим. Үҥкүүһүттэргит игин елкаҕыт диэн, подароккыт диэн бу саҥа дьылы маннык настроение биэрэҥҥит үчүгэй үҥкүүлээтигит. Махтал! Салгыы Семен Чинянов. Бу үҥкүү эмиэ элеменнардаах, уопсайынан уопсай хаттыыната интэриэһинэй үчүгэй баай эбит. Оннуттан бу кыдьык костюмнарга тигин барыта чопчу үчүгэйдэр, туох баар синхрон иин барыта бар. Онон эмиэ мин саныахпар бу үчүгэй оценканы ылыа диэханын бу Сөп. Дьэ онно Аина Александровна. Саҥа дьыл сыта ажна кэллэ миэхэ мин олох астынным аҕай гримҥыт костюмҥут токку парта үчүгэй үҥкүүгүт бэртээхэй Хаҥа дьыл, хаҥа дьыл. Гринч, Гринч. Молодцы. Супер. Дьэ, онно билигин Зоянан Умашаны Аленаҕа тарабын. Аха дьэ ол курдук мин аттыбар кэлэн тураллар салайааччылара Алина уонна Николь буоларын курдук. Дьэ, Николь, төһө астынныҥ уонна сылгын иттиҥ дуо? Ситиһэн аха. Биһиги сылбыт диэн Зояны эфиртэн эфир арыйан иһэр буллаҕа дии. Уонна бу эфиргэ буоллаҕына биһи токкуйдаабыппыт хайдах Зояны атыннык арыйыахха сөбүй диэн. Уонна Зояны бу сырыыга злодей оҥордубут. Ону миэхэ тахпына бартан еще баайтык оҥордо. Онон еще баайтык үҥкүлээтибит диһаныбын. Олус үчүгэй. Кыдьык даҕаны бу үҥкүү кэнниттэн хайдах эрэ саҥа дьыл тыына биллэн ааста дьэ кэллэ. Дьэ мин аттыбар турар Зоя эбээтэ кэлэн турар Зоя Петровна наһаа долгуйар уонна Улаханнык долгуйабын. Бырастыы гынан күндү көрөөччүлэрбин, кэлэн иһэр Саҥа дьылына дааддэлиибин. Баҕарабын оҕолорго ситиһиини бу үҥкүү проегар кытта сылдьар оҕолорго. Баҕарабын, конечно, сиэммэр эмиэ ситиһиини. Барыта этэҥҥэ уруй айхал. Кыайыы диэн Кыайыы диэн эрэнэбин, эрэнэбин. От эрэниэхтээх буоллахпыт дии. Очо күүс эбиллэр. Кыайыы кэлэр. Сөп, оннук. Уоннаттан биһиэхэ бастакытын кэллэ Маша эбээтэ Мария Пантелеймоновна. Дьэрэ, мен аһаа долгуйар. Та үтүө киэһэннэн Сахам сирин күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин бу Маша бар балейдыы кэллим. Суббота аайы биһи дьиэннэн балейдыыбыт. аймахтар бары Орто Халыматтан, Өлөөкө күөл бөһүөлэгиттэн бииргэ төрөөбүттэрбит, аймахтарбы бары земляктарбы балейдыыллар. Оны бу Маша түөр сааһыттан үҥкүүгэ таспыппыт аха. Үҥкүүлүөн баҕаран олох үҥкүү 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 онтон бу кэрийэн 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 бу бу ансамблга инсайка тохтоото диэбит Ото бу билигин биһиэхэ неделя айы хубуота айы аһаҕас эфир буолар дьэ онто халыйбатыгыт да Оттон наар долгуйабыт, долгуйа сылайдыбыт хайдахты Сөп, уна саамай дьиктитин бу билигин кэпсэтэ тураммын бэлиэтии көрдүм. Биһиэхэ Зоя эбээтэ, Зоя эбэтин аатын ылбыт эбит, Зоя Петровна аатын, онтон Маша эбээтин аатын ылбыт эбит, Мария Пантелеймоновна диэн бу кэпсэтэ тураммын билигин дьэ толкуйдаан ыллым. Дьэ эрэ онуттан саамай долгутуулаах түгэн тиийэн кэллибит. Дьүллүр сүбэттэн дьэ хас баалы Машалаах Зоя ылбыттар эбит Анжелина. Зояҕа Намашаҕа төһө баал биэрбиккитин истиэҕин, Афанасий Дмитриевич? Аха, Зоялаах Машаҕа бу олох Чурапчыттан дьаллар эбитчи. Саха сирин бастакы балеринатын төрөөбүт дойдутуттан Чурапчыттан олус үчүгэй кинилэр ити саҥа дьыл тыынын биэрэннэр көрөөччүлэр олус үөрбүттэрэ буолуо. Мин үөрэ-көтө 10 баалы туруорабын. Диана салгыы Семен Чинянов. Саха сирэ олохтоохторун барын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна уон бал. Махтал. Уонна Айина Александровна. Самай ойулук үҥкүүгэ хөптөөх үҥкүүнү туруорбуттарын иһин Зоялаах Машаҕа уонна Инсайт бөлөххө уон бал. Наһаа үчүгэй. Чурапчынан сылдьар Зоябыт уонна Маша барыта дьүллүр сүбэттэн 30 баалы ыллылар. Олус үчүгэй, эҕэрдэлиибин, дьэ уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, онон билигин сотору кэминэн билиэхпит көрөөччүлэртэн биһиэхэ бүтүн республика үрдүнэн көрөн олорооччу көрөөччүлэртэн дьэ кыттааччыларбытыгар паараларга төһө куолас киирбит эбитий? Дьэ, дьүллүүр сүбэ уонна СМС куоластааһын түмүгүн билиэхпит иннинэ кыттааччыларбытын студияҕа ыҥырыаххайыҥ! Күндү көрөөччүлэрбит дьэ саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Дьэ уонна бу манна баар көрөөччүлэр, кыттааччылар, дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ даҕаны билигин кэтэһэн олорор буолуохтаах. Дьэ бу үс күрэх түмүгүнэн биһиги сэттэ паараларбыт дьэ дьүүллүүр сүбэттэн төһө баал ылбыттарын уонна көрөөччүлэртэн төһө куолаһы ылбыттарын дьэ билигин биһиги кэтэһэн көрөбүт. Бастаан дьүүллүүр сүбэни сүбэттэн киирбит бааллары барытын ааҕан көрүөххэ. Ол курдук Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова бүгүн 30 балл ыллылар. Ол курдук уопсайа 89 балл буолла. Проня Спиридонов, Саная Ефимова бүгүн 30 балл ыллылар. Ол курдук уопсайа 89 балл. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев бүгүн сүрбэ 9 балл ыллылар. Уопсайа 87 балл. Рома Лапцов, Мичияна Копырина бүгүн дьүллүр сүбэттэн 30 балл ыллылар, ол курдук уопсайа 68 балл буолла. Сайтам Савинов, Олеся Бережнова бүгүн 30 баллы дьүллүр сүбэттэн ыллылар, уопсайа 68 балл буолла. Арон Андреев, Вероника Мордовская бүгүн дьүллүр сүбэттэн 30 балл ыллылар, барыта 87 балл буолла. Уонна Света Куличкина, Олег Климов дьүүллүүр сүбэттэн 28 баллы ыллылар. Уопсайа 83 балл буолла. Дьэ, ити курдук уонуттан күндү көрөөччүлэрбит бу оҕолор пааралартан финалга киирэллэригэр эмиэ биир саамай улахан оруолу ылар. көрөөччүлэртэн киирбит куолас. Ол курдук дьэ билигин бары экраны болҕойобут, ол курдук төһө бал киирбит эбитий. Зоя Дмитриева, Маша Винокурова барыта 1215 балл. Броня Спиридонов, Саная Ефимова бүгүн 268 куолаһы ыланнар барыта 583 куолас буолла. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев бүгүн 636 куолаһы ыланнар барыта 982 куолас буолла. Рома Ловцов, Мичияна Копырина бүгүн кинилэргэ 419 куолас киирэн барыта 705 куолас буолла. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова бүгүн кинилэргэ 89 куолас киирдэ, онон уопсайа 354 куолас буолла. Арон Андреев уонна Вероника Мордовская кинилэр паараларыгар 337 куолас киирдэ, ол курдук уопсайа 614 куолас буолла. Уонна Света Куличкина Олег Климовка бүгүн 299 куолас киирдэ. Уопсайа 376 куолас буолла. Олус үчүгэй бу курдук онтон бу баар пааралар бары көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт уонна бу тыспыт тыаһын кинилэргэ аныыбыт. Уонна оттон көрөөччүлэрбитин, кыттааччыларбытын өссө төгүл бу студияҕа ыҥырыахха. Арон Андреев, Вероника Мордовская. Проня Спиридонов, Саная Ефимова. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев. Рома Ловцов, Мичияна Копырина. Света Куличкина, Олег Климов. Дьэ онно Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова. Уонна Зоя быраата, кырачаан быраата бүгүн киниэхэ көмөлөһөөччү быһыытынан сырытта. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн олус үчүгэй аһаҕас эфири көрбүт буолуоххут диэммит эрэнэбит уонна хас субуотах эһигитин кытары көрсөргө бэлэммит уонна эһигитини күүтэбит. Уонна биһиги Анжелинаны кытары аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри!